Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Dinalau memuji debata taparade marohatta, marende mahita sian buku ende nomor 706 ayat sada dohot ayat tulu. Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mapalange dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu debata maho ale sandok tanoon, endeon hamu ma hamuliao ne goarna, marmulia bain hamu puji-pujianna, dok hamu mandok debata, tung nasok kaldo akka pambahenanmu, binahen hina timbul ni gogom, ikum marsomba tuho akka musum. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ali Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala ditaluon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa makirimon na mangulu hami ala ni haiheon mi, dang pola bema biar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian hahulomon tu hati uron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargugoy mahami mamuji dohot manguloy ho ari-ari,
pasangapok ho di bagasan haporsiaon na mangulu, pemasahat hami tulambungmu. Amin. Tapuji matuhat tamarite ende nomor 126 ayat sada. Tabege mapatik ni debata di minggu sadarion ima sian sada Timoteus onom ayat 10 sada songonom mahatana disi alayang guho halak ni debata maporus masiani pareahi mahatigoran hadaulaton haporsiaon holong ni roha habengeton dohot lambok ni roha ido patik ni tuhata atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon na humbar tu patik nai ale Tuhan debata say pargugui mahami mangumahon na humbar tu patik mi. Amen. Tapuji tuhata marite ende nomor 610 ayat sada dohot ayat 2. Sikap doa sini roham Tuhan nada ngolong nari luau nahinan nuaing jubang dong dinahutada dosaki gobiaro haki alay ala ni asimi mardamero haki. Tatoputi madosata tuadopan ni debata martangiang mahita ali debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rodu jolom huilalahami rikot doa sini roham di saluhut hami halak perdosa alani ido umbain nahu pasirep hami diri rami sadarion di jolom jala huparhatopot hami tung najot-jot do hami manimbil sian akadalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalomon roham hamatian ni akka perdosa alai hamu baun ni roha dolomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut hageduhon do nami dohot pangaleson nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sepahot maasini roham dihami marhite-hite panendangion dot hagugoon
ditondi parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon neguarmu nabadiai. Amin. Lasta bigi mahata baga-baga taringotu sa sandi dosa. Satok kindo hutadikon ho. Alay papungupungok kumaho muse. Marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parbiar ni murukku hutabunihon bohikku satokin maradopon ho. Alay marhite-hite dengan basa saliling nililing na asyaku ho. Ninna Jehovah si paluaho. Sangapun ma di debata na diginjang. Amin. Tapuji matuhat tamarite buku ende nomor 210 sada. Tuhan Yesus si parmahan, ambiru nado, Yesus kok dihoro aku, saihu tolongku ho, saihu tolongku ho, saihu tolongku ho. Yesus kok dihoro aku, saihu tolongku ho. Tabege mahatani debata turpuk epistel diari mingguon imana dienet sian Yohanes 10 ayat sada sahat ayat 10. Yohanes 10 ayat sada sahat ayat 10 tajahama marsika soring. Songonon mahatana disi. Yesus parmahan nadenggan. Tutu si tutudo na hurok on tuhamu. Manang ise na sobongot siya pitu. Laho tubarani biru-biru. Na manjaki siyan dalan na asing laho bongot. Panakko doy jala pamangus. Ukapon ni si jaga pituima ibana di ibana jala di begi akka biru-birido suarana jala di jouro akka biru-biruna de guarna be laho manogihon tubalian. Alay dang olo na sida mangihuton tuna asing, na mapurus do na sida midai, ay dang ditanda na sida suara ni na asingi. Dungi di jog Yesus mamuse tu na sida, tutu si tutudo na urok onto hamuna, au do pitu biru-birui. Au do pitui paluon na do ganup na bongot sian au, jalalaho bongot, jalalau ruar maibana dapotan panjapalan.
Olat nido sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jalan nau peosa. Amin. Tabi gema kor pujian siap parupuan gabungan.
Tapuji matuhatta marita buku ende 502 ayat sada dohot ayat tulu. Taha tindakon maha porsyatay songon na niya tindakon ni dongata sa luhut na sandok portibion rap mahita mandok. Au porsya di debata Jahuba ido ama pargugu na tudusan na tumapalangit dohot tano. Au porsya di Jesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai iman ni tubuhon ni si Maria nagabe-gabe sa tundi parbadia andorak sa habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pamuhunan ni Silatus na matitarpajan lo ibana di hao pinarsilang na tua tubanua turu dong ditanom na mulak mangulo diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani di siba ibana pay mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditondi barbadia jaladong sa dahuria na badia huria hatopan ni halak Kristet akan na badia dohot dia sasan ni dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu dosogo daging ni halak nong mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabigi makor pujian sian ama Ebenezer.
Tabegema warta jemaat. Shalom, horas ma dihita saluhuna. Warta jemaat kita pada minggu hari ini dengan topik manotong doa sini rohana. Tuhan Yesus setia di dalam pemeliharaannya. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah Minggu Jubilate, yang berarti bersorak-soraklah bagi Allah, hai seluruh bumi. Psalmen 66 ayatnya yang pertama. Yang kedua, statistik berita duka cita. Pada hari Senin tanggal 24 April 2023 telah meninggal dunia Ibu Rosliana Boru Sitopul atau Opung Alin Boru, tutup usia di 74 tahun 8 bulan, beralamat BTN Antara Blok A19 nomor 8, masuk wilayah Kolose atau wilayah 6, dan telah dikebumikan pada hari Rabu pada tanggal 26 April 2023 di pemakaman umum Pannara. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Kesekretariatan persembahan pada hari Minggu tanggal 7 Mei 2023 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia tahun profesionalisme. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, ibadah kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah kita pada hari Selasa tanggal 2 Mei 2023, yaitu wilayah Kolose di rumah keluarga Inang Nyonya DJ Tobing Boru Simbolon, beralamat di Gedung Sekolah Minggu, di mana acara pertanyaan akan diadakan pada pukul 19.00 WITA. Yang kedelapan, pengumuman. A1, peresmian pos pelayanan Kendari menjadi Huria Nagok. Pada hari ini Minggu 30 April 2023, HKBP Pos Pelayanan Kendari diresmikan menjadi Huria Nagok. Oleh karena itu, Preses Distrik 17 IBT Pendeta Abednego Sitompul MTH, Pendeta Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rich Jensen Simamora STH MM telah berangkat ke Kendari pada hari Jumat 28 April 2023, dan MP SD Situa Insinyur H. Simatupang berangkat pada hari Sabtu 29 April 2023 ke Kendari. Rencana kembali akan ke Makassar pada hari Senin tanggal 1 Mei 2023. A2, kunjungan gerejawi Punguan Paropuan. Pada hari Sabtu 29 April 2023, Punguan Paropuan HKBP Makassar telah berangkat ke Kendari untuk mengikuti peresmian HKBP Pos Pelayanan Kendari menjadi Huria Nagok, serta melaksanakan wisata rohani yang dipimpin oleh Pendeta Resort Pendeta Rich Jensen Simamora STH MM, dan akan kembali ke Makassar pada hari Senin tanggal 1 Mei 2023. Tuhan Yesus memberkati perjalanan hamba-hambanya. A3, penghiburan. Pada hari ini Minggu tanggal 30 April 2023, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan acara penghiburan kepada Poparan almarhum Inang Nyonya Epane Boru Sitopul dengan alamat BTN Antara A19 nomor 8. Acara akan dimulai pukul 12.00 WITA atau setelah ibadah minggu selesai. Dimohon kepada semua punguan kategorial dan wilayah Kolose untuk dapat mengikutinya. A4, undangan rapat panitia tahun profesionalisme HKBP Makassar. Pada hari Rabu 3 Mei 2023,
Ketua Umum Panitia Tahun Profesionalisme HKBP Makassar, Situa Insinyur H. Simatupang, mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Rapat akan dimulai pukul 18.00 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. A5 Ibadah Sabtu Ceria. Pada hari Sabtu 6 Mei 2023 yang akan datang, anak-anak sekolah minggu HKBP Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu Ceria di rumah keluarga Situa H. Sitorus Inangka Boru Sirait, di mana ibadah akan dilaksanakan di gedung sekolah minggu masuk pukul 15.00 WITA. Dihimbau kepada seluruh anak-anak sekolah minggu untuk dapat menghadirinya. Bagian B, jemaat yang sakit, mari kita dukung doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit, yaitu Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang Boru Simanjuntak, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor Boru Manulang, Parulian Boru Pasaribu, Nyonya Situa G. Manurung Boru Sinurat, Amang Aha Manurung, Inang Nyonya W. Naibaho Boru Pasaribu, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat, Inang Nyonya Situa Kagultom Boru Pardede, Inang Nyonya Situa T. Saragi Boru Pancaitan, Inang Nyonya EJ Sitorus Boru Pancaitan, Inang Nyonya V. Silaban Boru Pakpahan, M. Tambunan, Nyonya H. Simanjuntak Boru Bakara, Inang Nyonya MP Silitonga Boru Samosir, Inang Nyonya Situa TR Hutagalung Boru Siaturi, dan Inang Nyonya Situa H. Simanungkalit Boru Tampobolon. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, dapat memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan bagi jemaatnya. Untuk jemaat yang berulang tahun kelahiran, anak-anak sekolah minggu, remaja maupun ulang tahun pernikahan, seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Dan untuk informasi parhehion sekolah minggu dengan jadwal lombanya dapat kita lihat di dalam warta jemaat kita. Begitupun dengan perincian laporan keuangan kita untuk minggu ini. Demikian warta jemaat kita untuk minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata mari TBND nomor 10 lalu ayat sadarot na manguduti lasi soma tabapungu pelihata. Ai tu si
Sai patut pangalahoku maradopun bunimi, sai suruhon turohaku todipor beriai, asa sai toko ture tangi aku endepe, doson hauman umenggan marohaku dicolok, sai lopokon mana dengan tu bagasan rohaku, sai lupai abadi asa barbaru eri. Bain togu hapor seaon di bagasan rohakon, asa unang berapason nisi bolis anaki, sai tuhu alami maon tu surgoi. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati doho pikiramuna be di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhu na diamok kamang dot taminang tatangihom mahatani Tuhata di minggu tasadarion di minggu jubilate imana tersurat di Pesalmen 100 tajahama pujao kami ma tutonga-tongata songonom ma hatani Tuhata dihita Pesalmen 100 edde hamulateon olop pemajahoba ale sadok tanoon oloi hamu majahoba marhite-hite lasniroha robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop boto hamu maon Jahoba do debata ibana juma diohok kita jala ibana napuna hita bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamuliateon akka alamanna marhite-hite puji-pujian mauliate ma roh hamuna tuibana puji hamuma goarna ay pardinggan basa do Jahoba rodi saleleng nileleng na do asi ni rohana jala marsuduk-suduk do hasit tonganna di hata Indonesia di dok Mazmur untuk korban syukur. Bersorak-soraklah bagi Tuhan hai seluruh bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah, Dialah yang menjadikan kita dan punya Dialah kita, umatnya dan kawanan domba gembalaannya. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelatarannya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepadanya dan pujilah namanya, sebab Tuhan itu baik, kasih setianya untuk selama-lamanya dan kesetiaannya tetap turun-temurun. Demikian firman Tuhan.
dia mo kamang dot taminang turpu nata jahaon ima laho patorakko tu hita songo dia do motivasi hita laho rotu bagas coro ni debata. Dia do motivasi na mangojar hita laho ro marminggu. Apa yang memotivasi kita ketika kita datang beribadah kepada Tuhan? Wahado tutu dia do na mangojar hita ro tu bagas coroon. Ido neneng sifat orangon ni turpu di minggu tasadarion. Alani neneng markordo Roma jo marminggu hurang ninna suara sada ninna. Manang rohi tamar minggu alani mamereng jolma do. Roma jomar minggu unang dohono ni jolman non nasohya roau tu gereja ninna. Gebe Roma mar minggu manang alani rutinitas do. Ngagabi hasomalan ba pokokna jumpa hari minggu baro tu gereja. So pola di botoi mana dia lana alai na pasti jumpa minggu ba Roma tu gereja. Alanga ngadi hasomalhon. Ya kebiasaan datang ke gereja. Sekalipun dia tidak tahu motivasi dia mau datang ke gereja ya yang pasti tiba hari Minggu ya datang aja ke gereja seperti itu. Arong museng alani na terpaksa. Anggo sia rohana dang arong niat na lahu mar minggu. Dangarong niat na laho beribadah. Alai alanga saya dipaksa inata, manang saya dipaksa matar pani, manang saya dipaksa yanakonna. Gabe ujungnya baroma mar minggu. Ima kuarna alani keterpaksaan mai. Anggo niat na dangarong na laho marsaor doh debata alai ga saya dipaksa. Manang nga saya disuku-suku jolma bah hirana sohea tarida amat tasyadonang ninna. Songona sehabe tarida inangon ninna nga ibege pinggol na rupani ba nasongo di suku-suku jolman ninna ujungnya gabi Roma mar minggu ima alani na terpaksa jala mungkin gak kegudang go ka alasan-alasan na asing akka motivasi na asing dia mau kamang dot taminang motivasi datang beribadah itu tentu memang mempengaruhi dengan cara kesungguhan kita beribadah. Apa yang memotivasi kita datang beribadah? Itu mempengaruhi bagaimana cara kita beribadah, bagaimana cara kita untuk menikmati suasana ibadah. Bagaimana kita bisa caranya kalau dikatakan tadi di dalam firman ini tadi di dalam Mazmur 100 ini. Bagaimana kita bisa dikatakan beribadah kepada Tuhan dengan sukacita? Beribadah kepada Tuhan dengan sorak-sorai katanya padahal kita datang ke gereja aja sudah terpaksa. Bohama nong terpaksa rupani. Nggak terpaksa rotu war minggu bohama carane mana las rohana memuji Tuhan dang be. Dang rong belas roha be. Ala sian jabu be nga keterpaksaan nama roh tu gereja rupani. Ngebuira maboho to hita kamang dot taminang bohama mengulasi ulaon alani keterpaksaan. Dakya binoto kita boto do songo dia pengalamat rupani. Mengulasi ulaon alani keterpaksaan. Manang alani hasomalan. Molo alani terpaksa do hita mengulasi ulaon boy do gabe seita ulahon alai sambil marungut-ungut kita. Tangarong semangat mengulasi ulaon ni. Puasa ala memang mengulai pe kita nggak saya dipaksa disuruh-suruh. Jadi memang ya nggak ada semangat untuk mengerjakannya. Apalagi kalau melakukannya itu karena memang sudah kebiasaan hasomalan. Wahama akan nong somal diulahot terus ganup tiki nggak somal. Ujungnya dia mah mengulahon akal si ulahon nang hasomalan bu itu gabe bosan, gabe modok-odok. Gitu. Mengerjakan sesuatu yang menjadi sudah kebiasaan secara terus-menerus memang ya bisa kita ngantuk, bisa kita bosan. Dohoklan akan asing
Songonido nang na beribadah, na memuji Tuhan, na romar minggu hita kamang dot taminang. Boy do gabi gale hita, boy do gabi bosak kita, boy do gabi modokodok kita, boy do gabi fokus pikiran rohat tarupani. Ya daging ta di bagas joro alai yang gorohat ta pikirat ta boy do dau mardalani manang tu dia. Itulah yang terjadi ketika dang takas dia dong motivasi ta ro tu bagas jorong di debata laho beribadah. Untuk apa kita datang ke gereja? Untuk apa kita datang beribadah? Ketika kita tidak memiliki motivasi yang jelas, ya seperti itu. Ada yang bosan, ada yang mengantuk, ada yang segaru hatop saimanian jami tahun. Budang nikori ini rupani. Doakan lah asing marupai budang maka contoh-contoh na ima neneng si patorangan diturpukot di hita kamang dot taminang. Dia dosialana iko marsobah hita memuji Tuhan kita di bagas jorona nabadiai. Apa yang menjadi alasan motivasi kita yang sebenarnya untuk datang beribadah kepada Tuhan? Inilah yang mau dijelaskan. Mengapa kita harus datang memuji dan menyembah Tuhan? Apa yang memotivasi kita? Yang menggerakkan kita untuk datang beribadah kepada Tuhan? Kita rindu akan rumah Tuhan, kita rindu mau beribadah kepada Tuhan. Apa motivasi kita? Itulah yang mau dijelaskan oleh firman Tuhan buat kita Amanginang. Ibadah, kalau secara sederhana itu bisa dikatakan adalah, diartikan ibadah itu berbakti. Itu sebabnya katakan sering istilah lain dari ibadah itu kebaktian katanya. Artinya berbakti. Ketika kita mau beribadah berarti kita berbakti, kita bekerja. Kita mau menyerahkan diri kita melayani Tuhan. Kita menjadi hamba yang melayani Tuhan. Mau untuk menaklukkan diri kita di hadapan Tuhan. Itulah artinya beribadah. Kita bekerja, kita menjadi hamba untuk melayani, kita menaklukkan diri kita. Artinya seorang yang beribadah itu hidupnya sepenuhnya diberikan kepada Tuhan. Mau dia tubuhnya, mau dia hatinya, rohanya, ataupun pikirannya dipasahat itu Tuhani. Daging, roha, pikiran dipasahat itu Tuhan. Ido na beribadah. Menyerahkan segala sesuatunya. Jadi dakolan daging na beribadah. Alai ikut dohok do roha. Jala ikut dohok do nang pikiran. Jadi semuanya diberikan kepada Tuhan. Itulah yang beribadah. Alani nampe manotobola hita misalnya kaama sahat tu manogo na manang adong masalah dijabu nasugo ditiki solau do pe marminggu marsoal hita doho amat doho inat tarubane manang adong si pikirata alani akka masalah, manang akka ni akka si pikiran gabe sosonang rohatta. Memang ikoboy do tataluho ni. Itu harus bisa kita kalahkan. Alani manotobola gabe boy magale dagingon. Kanido ujungna moloso jelas motivasi tamar minggu boy do gabe modohodok kita di gereja. Gabe sosongon rupani. Alah memang ngasih manoto bola satu subuh. Itu kita harus bisa kalahkan kalau kita benar-benar mau memuji Tuhan kan gitu. Atau ada yang tidak enak tadi pagi. Ada kecekcokan sedikit di rumah. Gabi mohop rohat tarupani. Iya. Kalau orang mau beribadah ya memang harus bisa dikalahkan itu. Ya sudahlah, seperti itu. Harus bisa menenangkan diri. Manang walaupun ya ada persoalan rumit di dalam pekerjaan kita. Kita memang harus bisa tenangkan itu semua. Kita harus mau kalahkan itu. Itu sebabnya berbakti, beribadah kepada Tuhan. Kita mau menghambakan diri, kita mau menaklukkan semuanya itu. Maka tabereng makamang dot taminang, dia memotivasi ni sasahalak
laho masihol beribadah, masihol ro marminggu, masihol ro pajupang dohot debata. Apa yang memotivasi kita rindu datang ke gereja beribadah kepada Tuhan? Yang pertama dikatakan nas firman Tuhan di sini, yaitu untuk datang berjumpa dengan Tuhan. Itu na parjolo motivasi kita. Dimotivasi kita datang beribadah adalah karena kita rindu untuk datang berjumpa dengan Tuhan. Masihol bajumpa dohot debata. Melalui ibadah kita berjumpa dengan Tuhan. Jadi kalau kita mengasihi Tuhan, kalau kita mencintai Tuhan, kita katakan Tuhan itu adalah belahan hidupku, belahan jiwaku, kita katakan aku rindu kepada Tuhan, Yesus itu kekasih jiwaku, kita katakan sedemikian, maka tentu kita juga akan senang, kita akan bersuka cita, mau berjumpa, kita akan bersorak-sorai berjumpa dengan Tuhan. Itu sudah pasti. Kalau Yesus itu adalah kekasih jiwa kita, tentu kita rindu, senang berjumpa dengan Tuhan. Itulah yang dikatakan oleh nas firman Tuhan di sini, supaya kita datang ke pelataran bait Tuhan dengan sukacita, dengan sorak-sorai. Ido ikosongoni do halak naro tu marminggu, ikosongoni do halak naro tu bagas joro ni dibata. Adong las ni roha, adong olop-olop. Di bagas las ni roha, di bagan olop-olop do kita mamuji pasangopot Tuhan ya kamang do taminang. Tapi ada yang bertanya, bagaimana beribadah dengan sukacita dan sorak-sorai sementara jika ada seorang yang sedang berduka, jika ada seorang dengan pergumulan yang berat, bagaimana Mang Pendeta seorang itu bisa dengan sorak-sorai datang ke gereja? Tentu dia sedang bersedih. Waduh tuh, berarti dang boy mana songona lidok di bagasa turpuk tahun marulopolok be mana rotu gereja bahasa, ai di bagasa parukilo de mana, di bagasa sitaonot de mana, dang boy be mana dah marulopolok daging todina ro tu bagas joro. Sukacita dan sorak-sorai dalam ibadah itu yang pertama kita harus diingatkan oleh firman Tuhan. Kalau dalam keadaan baik-baik saja kita datang ke gereja, itu artinya kita rindu untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Dan itu masih hol hita mau lihat Tuhan kan itu. Molo lagi denggan-denggan ketika hidup kita sedang baik-baik saja, tetapi bagaimana kalau kita datang beribadah dalam keadaan tidak baik-baik saja, sedang banyak pikiran, sedang banyak masalah, sedang banyak pergumulan, sedang berduka. Maka itu artinya kita rindu datang berjumpa dengan Tuhan untuk menyampaikan, mengungkapkan keluhan kita, menyampaikan keinginan kita, menyampaikan pergumulan kita. Jadi tetap juga sama-sama rindu, sama-sama senang mau berjumpa dengan Tuhan kan gitu. Las rohaku neng pajupang debata, laho mengalu-alu tu debata itu. Jadi tetap dorang boy dohonot ta gawe Roma tu adopan ni debata di bagasan habok ni rohanin nadang songoni. Tetap do di bagasan sukacita di bagasan las ni roha hita memuji pasang apot Tuhan yang kamang dot taminang. Manang dia pena masa. Kenapa ya? Kalau kita sedang senang, kadang kita bersukacita ya kita rindu berjumpa dengan Tuhan, mengatakan terima kasih Tuhan. Tetapi ketika kita sedang bergumul dalam pergumulan, persoalan, kita juga rindu datang sama Tuhan untuk mengatakan, Tuhan, aku sedang bergumul, aku sedang menderita, aku sedang memiliki banyak masalah. Tentu kita rindu untuk segera untuk curhat sama Tuhan, kira-kira demikian. Jadi tetap do imalas ni roha laho pajupang dohot debata. Jadi sukacita dan sorak-sorai kita untuk datang beribadah itu bukan soal keadaan, bukan tentang keadaan, tetapi kerinduan kita adalah untuk berjumpa dengan Tuhan. Itu las rohata neng pajupang dohot debatatai. Ale adong mamuseng negabi suku-sukun. Ibadah itu dikatakan di ayat di dalam nas ini kan harus di dalam sukacita, di dalam sorak-sorai katanya. Tetapi ada orang tanya, loh itu orang HKBP gimana sih? Kenapa bukan di dalam sorak-sorai? Mereka tenang-tenang aja katanya. Seakan-akan mereka itu tidak semangat
beribadah. Waduh, para HKBP onin narupani. Ngai do di pesalmen 100 si marlas ni roha marolopolo main na rotu bagas joro alai songon na hohom nin narupani. Waduh, dia mah laho mengalusion akamang do taminang sorak-sorai yang dimaksud dalam firman Tuhan di sini itu tidak harus seperti sorak-sorai, pengertiannya bukan seperti kita seperti menonton seperti pertandingan bola atau pertandingan olahraga. Dan songoni maksud ni na sorak-sorai na didok di bagasan turpuk tahun. Molo didok pe di bagasan olop-olop, sorak-sorai itu bukan soal ekspresi tubuh, bukan tentang ekspresi tubuh. Tetapi bagaimana memang seseorang itu rindu akan perjumpaannya dengan Tuhan. Itu yang dikatakan dengan sorak-sorai. Ido tay detay marolopo lop todiki ninda kan ido. Todita do na marolopo lop kan? Ido. Todita ido na marolopo lop dang poleko say kon daging taon ikon marolopo lop. Alelubi siani todit ido ikon marolopolo las roha marolopolo todiki alaneng pajupang dohot di bata pajupak dong dohot Tuhan Yesus. Itulah yang bersuka cita, itulah yang bersorak-sorai mau datang kepada Tuhan. Kamang dot taminang imalasan na parjolo dakkan yang didok disi laho pajupang dohot di bata macam menarik do molo tapabagas edit anak kaningan nomor 10 alui. Bu cuma tahu dia usaha lihat deh. Ini dok. Bema Jonadin nomor 10 alui. Ayat sada. Macam kita bodoh syair nenak kaningi. Molo tapayu ihut. Sa ayat pita dehon. Nak kaning dia dete madok hulului do disi bohini debatakinin na. Jadi seneng muli doau ganuk Jepang minggui tu bagas coro ni debatanin na bahasa ala disi do bohi lulu aku bohini debataki. Jadi las rohan yang sepa Jepang dohok debata selalu merindukan untuk mau datang beribadah pada hari Minggu. Kenapa? Karena rindu untuk berjumpa dengan Tuhan. Ido alasan motivasi na parjolo puasa roh hita mar minggu masih hol hita bajupang dohot debata di bagas jorona na badiai imana parjolo dah kamang dot taminang puasa dia do motivasi taro mar minggu laho bajupang dohot debata na pedua homma dohonon ni hatani tu hatta matu hita masih hol hita bajupang hita dohot debata rindu kita datang beribadah karena memang Tuhan itu baik. Ido neng dohonon iturpuk tutu hita. Pardinggan bahasa do debata. Molo dido di bagasa turpuk tahun. Dia adalah Tuhan yang menjadikan kita. Dia adalah yang memberi hidup. Silehon hosa hangoluan di hita. Burju Tuhani. Dileo kita hangoluan. Didok museng disi kita adalah domba gembalaannya berarti di parmahani do hita hape. Kemudian didok kasih setianya untuk selama-lamanya. Na jolo saunari sahatu manangal diga tetap do para sini roha. Tuhan begitu mengasihi kita. Molo dilehor di bata di hitak kamang do taminang hosa hanguluan sahatu tikion.
Dek kotahamu latehon me. Itu dah. Kotahamu latehon. Kita bersyukur Tuhan masih memberikan napas hidup hingga pada sampai saat ini. Tuhan masih baik sama kita loh. Tuhan masih berikan kepada kita napas hidup. Diparmahani di bata hita, nasa mingguan. Buha parmahani di bata di hita, sikop, si panganon, sikop, si inumon. Di badau hita siap parmaraan. Bedang modok melihat hita, di parmahani Tuhan hita nasa mingguan kamang dot taminang. Tentu kita mau datang mengucap syukur kepada Tuhan. Kita datang hari Minggu loh. Mau lihat Tuhan, di parmahani ho ngulukon, di parmahani ho diriku, di parmahani ho keluargaku, di parmahani ho akayanakku pahopuku. Mau lihat di sudah dengan di basami. Tamadot komadok. Mau lihat kita itu dah di parmahani Tuhan kita di padau aka parmaraan. Si kok si pangana do si inumon. Dang dope molo tabilangi. Aka basa-basa ni di bata. Pasu-pasu ni di bata natajalo. Salilek kita mangulu. Tak kabilangan. Tidak terhitung berkat Tuhan yang telah kita terima selama ini dalam hidup kita. Apakah kita tidak mensyukuri itu kepada Tuhan? Tentu. Tamado, hitam adok mau lihat itu di bata. Maka kita datang beribadah kepada Tuhan dengan sukacita, dengan sorak-sorai. Karena memang kita menyadari Tuhan itu sungguh baik dalam hidup kita, Mangina. Betapa baiknya Tuhan itu, betapa besarnya kasihnya kepada kita yang menyertai, menggembalai kehidupan kita. Dido nakaning edeni punganama te hido kan? Dido nakaning di ede punganama manager nakaning. Tukdo basa-basa ni debata di akka natinopana ninna. Tukdo basa-basa ni debata tu akka natinopana. Ido si hasabamu ni rohatta ninna. Tahasabapon basa-basa pangaramotion ni debata. Soala guguta, soala malotta na manguluon. Alam di parmahani Tuhan itu kita. Tuhan yang menggembalakan hidup kita. Saya dipatongon hita tu japalan nalomak. Saya dipatongon Tuhani hita tu aibmu wal hanguluani. Saya dipadau si pais-pasiring Tuhani hita sian akka parmaraan. Saya diparmahani Tuhani hita. Alai adong mahalak na merasa ala ni guguna. Merasa ala ni malona. Merasa ala ni hatawon na manguluon. Hape sebenarnya naso ni ida ni matana. Na saya dipatongot-tongot Tuhan itu na ringgat di bagasang nguluna. Saya dipatongot-tongot Tuhan ini na uli. Saya diramoti do daging todina. Alay dang dibereng imanay. Sehingga dia tidak tahu bersyukur kepada Tuhan. Karena dia tidak melihat dengan matanya bagaimana Tuhan selalu menuntun, mengarahkan hidupnya. Saya dipatongot-tongon akan adinggani di bagasang nguluna. Alay dang saya dibereng imana, dang dibereng matana. Jadi tidak bisa bersyukur kepada Tuhan. Makanya kita harus bersyukur kepada Tuhan. Nasoni ida matata. Saya dipatongot Tuhan itu nadinggan. Tuhan selalu mengarahkan yang baik dalam hidup kita. Itu sebabnya kita harus selalu bersyukur. Tidak harus kita lihat dengan mata kepala kita, tidak. Tetapi kita percaya dengan iman kita bahwa memang Tuhan yang mengarahkan, Tuhan yang membawa apa yang baik di tengah-tengah hidup kita ini. Sehingga Manginang, inilah dua hal besar yang kita lihat yang memotivasi kita untuk datang beribadah kepada Tuhan. Karena kita rindu untuk berjumpa dengan Tuhan. Dan yang kedua adalah karena kita mensyukuri kebaikan Tuhan. Tuhan yang menggembalakan hidup kita. Tuhan yang melindungi kita dalam hidup kita ini. Maka kalau itu motivasi kita, maka kita akan menikmati suasana ibadah. Kita akan menikmati dari nyanyian pertama sampai dengan amin amin sampai berkat. Kita akan menikmati suasana berjumpa dengan Tuhan, beribadah dengan Tuhan. Kenapa? Karena dua hal tadi kita bersyukur, karena kita mau berjumpa dengan Tuhan. Holani pe alasan narohita, tubagas joro, ngatung denggan, rohata, daging tatodita laho, memuji pasangan petuhani.
Akkamang dot taminang. Mazmur 27 ayat 4 mengatakan, satu hal telah kuminta kepada Tuhan, itulah yang kuingini, diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati baitnya, katanya di Mazmur 27 ayat 4. Kita selalu ingin menikmati, ingin berjumpa dengan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Martanya kita. Mau lihat tema Tuhan di pasah rohanami. Las rohanami Tuhan di minggu nami sadarion, di minggu jubilate. Asa marolupolo dotod dinami. Laho manangihon hatam. Dito gihoko hami Tuhan. Asalam hutadahami dengan ni basami di bagasan ngulu namion. Di ramotiho di parmahaniho ngulu nami Tuhan. Di lehoko akka basabasam dengan ni basami di bagasan parnguluan nami si ganupari sikop saluhu na Tuhan. Akka nauli na dengan di bagasan ngulu nami tama dohonon nami mauliate tuho Tuhan. Jala masihol hami Tuhan, saya neng pajupang ro tuho Tuhan. Marhite akka ibadah parminggon nami Tuhan di ganup minggu, di ganup tiki. Asi maroham, pasu-pasu mahami Tuhan, maka nguluhon hatamon. Uhatidako kami do, nahodo debata na manopa, silehon ho sahanguluan, silehon akka nauli na denggan di bagasan ngulu nami. Alani hola tuhodo hami ro marsobba Tuhan, mangido si pangiduan nami. Mauliate ma Tuhan, marhiti hatamon. Asamolo di bagasan las ni roha pehami manang di bagasan si taono pehami Tuhan. Totong do hami masihol, ro tuho Tuhan. Ala siya kodo boy jaloon nami, nauli na denggan di bagasan ngulu namion. Atong paringgas roha nami Tuhan. Asa totong masihol ro marsaor dohot ho. Sungguli akka ruas ni huriam. Akka nalosok ro marminggu Tuhan. Pakulingi ro hadoho pikiran nasida. Asa tutiki-tiki neng ro nasida Tuhan. Manada di asi dohot holong ni rohami Tuhan. Manada nasida didenggan di basami. Gabi masihol nasida saneng pajupang dohot ho Tuhan. Totong ma Tuhan ramoti pasu-pasu hami di tonga-tonga ni huriamot Tuhan. Asa unang holan hasomalan rohami romar minggu Tuhan. Alai sian sihol ni rohanami ma Tuhan. Pajupang dohot ho. Tuhan debata mauliate ma Tuhan di mingguan nami di bagas atikion. Naing buanon nami do Tuhan di tangyang nami. Imanang yalakmu Tuhan, ina na huhaulongi hami, inang Rosliana borusi tompul, manang opung alinboru, nang yalakmu Tuhan, nunga sidung paraluan na di tonga-tonga di Portibion. Mula nang tordina tuho Tuhan. Matangyak kami Tuhan, apuli, keluarga na tininggalon na Tuhan. Pasu-pasu sudi akapoparan ni namion. Gokma pasu-pasu pangaramution doho pangapulion na sumurung di sudi akapinopar na tininggalon na Tuhan. Lehon dame, lehon hasadaon di pinopar na tininggalon na. So ngoni martangya kami Tuhan. Di tonga-tonga ni ulaw, di tonga-tonga ni huriam, di bagasas sadarion. Ima marhite, na di paujak gabi hurian agok, hakabepe kendari, di minggu sadariot Tuhan. Lamar saringar mahatam, di luat kendari Tuhan, marhite hajongjongan ni huriami. Pasu-pasu Tuhan, huriam hakabepe kendari, asa mangerbang, lam torop akan namasihol roh bajupang dohot ho Tuhan di tonga-tonga ni parminggon nami tarlumobi Tuhan di akka huriam di akka yanakommu Tuhan
nasian kendari. Pasu-pasu Tuhan akka ulaon na pinatupa ni huriam di bagasan minggu sadarion di kendari Tuhan. Asaboy denggan mardala sude saluhutna di akka program doh di akka kegiatan nong dipatupa disakapi huriami Tuhan. So nguninang ina ni huriam na madohoti kegiatan ni Tuhan. Pasu-pasu nang ruas ni huriam Tuhan, ina ni huriam dohot parhalado ni huriam Tuhan na madohoti kegiatan ni saluhut na Tuhan. Asa dibaga sa pangaramot yung mumanang nasida nang laho mula museng tumakasarot Tuhan. Pasu-pasu ramoti pardalanan ni nasida di bagasan hahi paso manasida Tuhan. Tuhan debata amanami songoni tangyak kanon nami do nang akka ruas ni huriam na di bagasan akka parsahito Tuhan. Asima roham pasu-pasu akka ubat na pinangan nasida, pasu-pasu akka tindakan medis na dipatupa di akka ruas ni huriami Tuhan na marsahit. Nang petuhan di bagasan hagaleon ni pamatang nasida, alay lehom ma las ni roha marulupolop tod di nasida Tuhan. Lahototong mamuji pa sa nga pagwarmo nasida Tuhan. Tibuma malum parsahiton nasida Tuhan. Asima roham daon ni parsahiton nasida. Nang ruas ni huriam Tuhan na dibagasan las ni roha dilehok ko gajang ni umur. Di ulang tahun kelahiran ng ulang tahun pernikahan sikok manang las ni roha nasida Tuhan. Marhiti gajang ni umur dohot hahipaso na pinasaha mo di nasida. Tabay akka basabasam pasupasum di bagasan ngulo nasida Tuhan. Ditatapo akan nanihirim rohani nasida Tuhan di bagasan nguluna. Alani Tuhan nang pasahaton nami do ngulu nami diri nami tuho Tuhan. Pasu-pasu hami di bagasan pardalanan ni ngulu nami o Tuhan. Ramoti hami mangula akasi ulaon nami. Pasu-pasu hami Tuhan mamikiri si pikiran nami. Dongani hami Tuhan mangula akasi ulaon nami. Lehon dame di tonga-tonga ni keluarga nami be. Pasu-pasu akka ianakon nami. Lehonomu bisu di nasida. Lehonomu nang akalas ni roha. Di akasaluhu na Tuhan. Di parnguluan ni akka ianakon. Asima roham Tuhan. Go di homa. Daging dohot to di nami. Godang akasihirimon nami siya ko Tuhan. Di akka pergumulan nami. Upasahat nami Tuhan. Pos roha nami. Di parmahani hodong ulo nami Tuhan. Di patongok ko akan nauli na denggan. Di akan nasetok tong marhabiara tuho Tuhan. Porsia dohami. Na denggan nauli di pasahato di bagasan ngulu namion. Go di homa Tuhan. Daging dohot to di nami di bagasan Yesus Kristus. Martangnya kami tuho. Amen. Tajak mahatan itu hata kamang dot taminang tabuji matuhata marede mahita. Jalalos tapasaha ma piliata.
Jongjong mahita saluhuna tay dehoma ayat na mangihut. Tatangyak ko mapiliat tatuado pa ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho nasa ulibasan na moldiutus. Upasahat hami masiyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalom megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasek kami pilihanon. Patibulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi toni roni pamataku osado goroki roni salut artaku upasaan itu asa usado Ali amanami na di Banua Gijang sa pinorbadia magwarmo. Sero maharajaw mo sa sao malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa daron hangulua siya pari. Se samado sa nami songon panesa namin di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ai ho dona puna harajan dohot hagogon rodi hasa namon saleni lelengna amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Amin. Amin. Ya, selamat hari Minggu bagi kita Manginang. Ya, sesuai dengan pembicaraan dari Parhalado,
untuk setelah kita ibadah kita mengambil jalur dari depan sekalian bersalaman dengan pelayan. Demikian. Terima kasih. Di